Iya, Pi. Kenapa? Aku mau ketemu Dinar, Pi, di tempat dia KKN. Jangan ketemu Dinar dulu. Emang kenapa, Pi? Aduh, Papi kenapa bilangnya aku kuliah ke London sih? Ya udah, ntar. Banget. Hah? Sembarangan lu kalau ngomong. Bang Haji masih hidup. Pan gua bilang semasa hidup. Iya. Terus gimana ya, Cing? Lah, Neng Dinar bagaimana sih? Kalau Neng Dinar nanya sama Encing, Encing nanya sama siapa? Maksudnya Dinar, Dinar perlu bantuin nyari Raffi juga nggak? Tunggu dulu dah. Awal mulanya Neng Dinar tuh mau kemana sih? Oh, Dinar lagi ini, jualan ini alat rumah tangga, kerjaan baru. Neng Dinar? Jualan? Iya, kan Dinar sekarang di bagian marketing. Oh, marketing. Hebat itu. Tapi ngomong-ngomong, Neng Dinar ngapa sih pakai jualan segala? Neng Dinar kan anaknya Pak Untung. Pak Untung itu kan orang kaya. Kalau Encing jadi Neng Dinar, mendingan Encing di rumah uncang-uncang kaki, Neng. Anu, kan tiap orang beda-beda, Cing. Ya, Dinar nggak mau ngerepotin orang tua aja. Cakep. Itu namanya Neng Dinar cewek multi level. Multi level? Iya, multi level itu yang cewek-cewek tapi bisa nyari duit sendiri. Gitu, itu namanya multi level. Milenial maksudnya, Cing. Milenial. Baru lagi ya? Waduh, Tak. Kagak ada minyak kayu putih. Gue cariin dulu ke warung ya. Yaudah sono lu ambil. Tong, jangan lupa bawa jus jeruk ya. Buset, Bang Haji lagi pingsan gini, pakai minum jus jeruk. Buat gua. Banyak permintaan lo. Gua ya. Lu juga. Hah? Kalau gini, gua kudu laporan nih sama Pom 4. Lah, handphone Bang Haji. Halo Pom 4. Halo, Tak. Apa? Buruan pulang, Po. Bang Haji pingsan. Apa? Bang juga pingsan? Ya ampun, Tak. Kan gua udah bilang sama lu. Abang gua jangan diapa-apain. Dia tuh lagi rapuh. Apa lu nakalin sih abang gua? Hah? Siapa yang nakalin, Po? Saya kagak apa-apain. Bang Haji Juki tadi dapat SMS dari si Rapli. Terus Rapli bilang kalau dia kabur, kecewa gara-gara dijodohin sama babehnya. Jadi si Rapli SMS abang gua. Terus abis gitu si Rapli bilang kalau dia kabur. Waduh, ya udah deh Tak, lu tungguin abang gua dulu ya. Gua segera pulang ya. Iya, Po, ditunggu. Cing, Rafli beneran kabur? Iya, Neng. Ini barusan si Pitak bilang, katanya si Rafli SMS bapaknya. Udah gitu bilang kalau dia kabur. Neng Dinar, Cing pulang dulu ya. Ini kagak bisa didiemin. Takut kalau Bang Juki lewat. Iya, Cing, hati-hati ya. Iya. Abang? Ya Allah, abang kenapa lagi sih? Hah, ngapa ini? Bang? Ini bagaimana sih awal mulanya? Sama kayak yang saya bilang tadi, Po. Bang Haji Juki kaget denger si Rapli kabur dan kagak mau dikawinin sama si Salsa. Ya udah, kalau si Rapli nggak mau dikawinin, lu aja yang kawin sama Po 4. Sembarangan. Kagak. Kagak setuju gua. Si 4 kawin sama si Pita. Kagak redo gua. Ya elah, tenang aja Bang. Saya juga ogah nikah sama si Pitak. Emang apa sih, Bang, nggak mau? Muka saya kan 11-12 sama Ariel Noah. Bang, boleh apa kagak sih gantian pingsannya? Iya, Pi. Kenapa? Aku mau ketemu Dinar, Pi, di tempat dia KKN. Jangan ketemu Dinar dulu. Emang kenapa, Pi? Aduh, Papi kenapa bilangnya aku kuliah ke London sih? Ya udah, ntar kalau aku ketemu Dinar aku pura-pura deh. Iya, Pi. Halo, Fli? Bukan Fli. Ini Irfan. Kenapa? Kamu masih di tempat KKN ya? Iya, masih. Aku kesana ya. Mau ngapain? Kamu bukannya keterima S2 di London? Iya, aku keterima. Terus ngapain malah mau ketemu sama aku? Mau ngajak kamu makan. Iya. Ya udahlah, terserah ya. Ini aku lagi mau berangkat nih, lagi nungguin ojek online. Nah, sekarang giliran aku. Iya, masuk gak? Ayo ah, cepetan. Iya. Nah, sekarang giliran aku ya. Ayo, bisa masuk kan tuh? Ukur dulu. Di garis ini tuh. Ya. Hampir. Nah, sekarang giliran aku. Ayo. Siap ya? Iya. 3, 2, 1. Aduh. Belepotan. Habis jahil nih. Rapli, Pak. Iya, Bang. Saya udah dengar tadi. Kenapa gua punya anak laki-laki? Kenapa jadi begini ya, Pat ya? Lah, emang udah garisnya gitu kali, Bang. Buah jatuh kagak jauh dari empang. Empang mah ikan, Pok. Buahnya buah. Oh, iya, salah maksud saya. Buah jatuh kagak jauh dari pohonnya. Sama aja kayak abang. Emangnya abang lupa? Waktu dulu, Nyak ngejodohin abang sama si Romlah, abangnya kabur. Jadi begini, ada cerita. Dulu, Bang Juki waktu mau dijodohin sama si Romlah, dia kabur. Nah terus dia kawin deh tuh sama si Jamila, namanya si Rapli. Gue emang kagak cinta sama si Romlah. Sama. Si Rapli juga kagak cinta, Bang, sama si Salsa. Bang Haji, ada telepon. Ini. Pasti yang telepon orang penting nih. Haji Makmun. Udah, Bang, udah. Biar saya yang ngangkat ya. Kagak usah. Udah antepin baik. Udah taruh. Ya, ini bukan mau ditaruh. Haji Makmun telepon. Kepala gua tambah puyeng aja udah dibuat. Orang kemarin nih. Ada nama lowongan kerjanya nih, Mi. Masa sih, Bi? Oh iya, Bi. Ih, bisa ditelepon iki, Bi, ke sini, Bi ke sini, Bi ke sini. Kirim surat lamaran ya, Papi ya. Iya, nanti Papi telepon. Papi siapin juga surat lamarannya, biar asik. Nah, ini kok. Nih. Iya, Bi. Ini sayang korane nggak full, kepotong. Waduh, coba kalau full, infonya lebih banyak, bisa-bisa, Pi, ya. Setengah potongnya lagi masih tukang sayur berarti. Mami mau masak apa nih? Oh, ya nggak eruh, Papi. Iki namanya apa ya, Papi? Pare. Pare. Iya, pare, pare. Bikin apa nih? Papi, kenapa? Air. Hah? Masuk? Coba yang itu, Mi. Potongin satu. Iki, Kemudahan kali. sing iki. Iya. Nah. Coba-coba Papi.